Scolta nó bheith ag glacadh páirt sa chomórtas seo. So, seo dráma a chuir múinteoir, príomhoide na scoile, Nóirín Ní Bhreifne le chéile féin. Seo Plúirín Sneachta. So, cuirigí fáilte mhór anois roimh scoláirí Scoil Cholmcille, Maigh Rua le Plúirín Sneachta. Fadó fadó, i bpalais mór galánta, bhí banríon agus rí ina gcónaí. Á bhí an bhanríon iontach dóighiúil. Á bhí sí galánta ar fad. Agus an rí? Bhuel, eh, cad é thig liom rá? Bhuel, ní raibh mórán aigesan idir an dá chluas. Ní raibh sé róchliste. Bhí saol breá compordach ag an bheirt acu. Bhí saol an mhadaidh bháin acu. Ach bhí rud amháin nach raibh acu. Sé sin, ní raibh páistí ar bith acu. Bhuel, sin péire eile booties beaga déanta agam. Ó, ach níl leanbh ar bith agam le iad a chaitheamh. Ó, ba mhaith liomsa babaí beag. Ó! Mo mhéar, ó! Ó, ba mhian liomsa iníon bheag álainn, girseach bheag álainn le liobartha uirthi chomh dearg leis an fheoil seo, agus le croí aici chomh bán leis an sneachta beag bán amuigh. Anois, a dhaoine uaisle, bhí draíocht san aer ar an lá sin, agus tomhais cad é a tharla. Tháinig girseach beag dóighiúil ar an tsaol agus thug siad Plúirín Sneachta uirthi. Tháinig Plúirín Sneachta ar an tsaol ach faraor, ní raibh sé i bhfad go ndeachaigh rudaí béal an gharraí sa phálás. Ní maith liom féin a bheith ag cúlchaint. Ní maith liom an gossip. Ach ar chuala sibh an drochscéal? Fuair an bhanríon bás. Tá an bhanríon marbh. Shh! Tá's againn ach shh! Bí i do thost. Níor inis duine ar bith don rí go fóill. Druid do bhéal, a amadán. Síleann seisean go bhfuil sí ag siopail i TK Maxx nó Rubber Island. Bí i do thost, a Chester. Bhuel, tá sé seo go hiontach! Ise ar shiúl léi í amuigh ag siopadóireacht agus mise fágtha anseo ag amharc i ndiaidh an linbh! Cá háit a bhfuil sí? Cá háit a bhfuil an bhean sin? An bhfaca sibhse an bhean sin? Á, glac go bog é, a Rí, beidh sí ar ais gan mhoill. Seo duit. Er, thig leat siúl leis na babaí bog. Guití, guití, gu, iontach maith, fully fear. Junius! Junius! Ach níl mórán céille ag an créatúr bocht sin. Déanfaidh sé dearmad ar a bhanríon gan mhoill. Ná hinis dó go bhfuil sí marbh ar chor ar bith. Ach cé hí banríon a bhí ag an rí? Ok. B'fhearr dúinn bean a fháil dó. Ha ha. Gheobhaidh muidinne bean a fháil dó alright. Sure, tá sé leath dall, níl fhios aigesan an difear. Ó, tá plean maith agam. Eh, fan bomaite. A dhuine uasal do bhean chéile fuar. bhean uasal. Shh! Caithfidh mé seo a inse daoibh. Nuair a bhí an bhanríon óg, bhí sí iontach dóighiúil ar fad. Ach d'athraigh sin. Anois, tá sí cosúil le seanchaile gránna. Bhí fhios ag an chabadán seo. Bhí fhios aici go n-inseodh an scáthán an fhírinne. So, seo an rud a rinne mise. Chuir mise pictiúr de spéirbhean álainn isteach sa scáthán in áit an ghloine. Síleann an bhanríon go bhfuil an scáthán ag caint. Creideann an bhanríon an scáthán! Agus síleann sí go bhfuil sí galánta ar fad. Ach tá fhios againne nach bhfuil sí galánta. Agus níl fhios aici gur mise atá ag labhairt léi ar chúl an scátháin. A scáthán draíochta, cé hí an bhean is dála amuigh? Is tusa an bhean is dála amuigh. Ó, is mise an bhean is dála amuigh. Agus duine ar bith nach n-aontaíonn leat, bhuel, Tá fhios agaibh féin cad a tharlóidh. Ach anois, tá sé in am damhsa rond siopadóireacht a dhéanamh, imígí libh amach as mo theachsa. 20 bliain ina dhiaidh sin, chuaigh rudaí chun donais glan sa phálás. Ón lá a tháinig an drochbhanríon seo sin isteach fríd an doras, ní raibh aon duine sásta. Duine ar bith. Bhí eagla an domhain ar achan duine roimpi. Anois, d'fhás Plúirín Sneachta suas agus bhí sí ina girseach beag álainn. Bhí sí galánta in achan dóigh. De bharr seo, ní raibh dúil ar bith ag an bhanríon inti. Chuir sí an ruaig ar Phlúirín Sneachta amach as an bpálás. Ach chuaigh Plúirín abhaile sa choill. Ó, nach bhfuil an coill seo go hálainn ar fad! Tá na hainmhithe seo mar cairde agamsa agus tomhais goidé, is scoláirí ar dóigh iad. Bíonn na hainmhithe seo ag obair go cruaidh ar scoil. Is múinteoir breá í Plúirín Sneachta. Múineann sí eolaíocht, mata, gramadach, filíocht agus ealaín dúinn. Agus tá muid ag foghlaim Fraincis fosta. Parlez-vous français? Tá Plúirín Sneachta iontach cineálta. Ní bhíonn sí crosta am ar bith. Tá sí sona sásta sa choill seo. Ach bíonn sí rud beag uaigneach amannaí. Déarfainn go mbíonn sí ag smaoineamh ar a baile agus ar a muintir. Bíonn sí uaigneach gan dabht ar bith. San oíche is an gealach sa spéir, Luím síos mo anam go sámh, Ag Cromghlinn 's Rí Caisleán 's mo mhuintir i bhfad uaim, Músclaím le deora mo shúl. Deir siad tá. Scaoil an cabadán amach as an phálás. Chuaigh sí amach ag siúl sa choill agus, iontas na hiontas, cé a chas uirthi ach Plúirín Sneachta! Ó, cé hí sin? Ó, tá sí galánta ar fad. Ach, in ainm Dé, cé atá ann? Ó, sin, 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 sin Plúirín Sneachta! Sin Plúirín Sneachta! Bhuel, tá's againn anois cé a chuir an eala sa teaghlach sin. Tá sé sa choill. Tá Plúirín Sneachta sa choill. Cad é a inseoidh mé don bhanríon? Ní bheidh sise róshásta. Oh no! Tá mé briste! Tá mé briste ar fad! Ó, agus an gúna seo! Ó, agus na bróga seo le dul leis an gúna! An péire bán le na rudaí dearga! Ach sure ceannóidh mé an dá phéire! Ní bheidh pingin fada agam ag deireadh na míosa! Ná ceannaigh rud ar bith eile, le do thoil. Tá go leor bróga agat. Tá tú cosúil le Imelda Marcos. Tá mo chuid airgid uilig caite agatsa. Go bhfóire Dia orainn! Och, bí do thost, a amadán, tá tusa i gcónaí ag gearán. Nag, nag, nag. Nach bhfuil tú an t-ádh ortsa go bhfuil tú an leithéid de bhean agat? Agus bean chomh dóigh liomsa. Dia sábháil, tá mé briste ar fad! Níl an phingin ar mo thús ná ar mo dheireadh! Táimid sin ag éisteacht leatsa tabhairt amach. Imígí libh amach as mo theachsa. Go gasta! Tabhair domh mo scáthán draíochta! Mo scáthán draíochta! Mo smeidín! Broscaigí! A Ghardaí! Scáthán an bhanríon ar an bhomaite! Agus an polyfiller agus sluasaid fosta. Déan deifre! A scáthán draíochta, a scáthán draíochta, cé hí an bhean is dóigh leat amuigh? Seo an t-aon seans amháin a bhí ag an chabadán inse don bhanríon faoi Phlúirín Sneachta. Bhí sí ar chroí na heagla. Bhuel, déan deifre nó rith an lae agam, déan deifre! A scáthán draíochta, cé hí an bhean is dóigh leat amuigh? A, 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 a bhean uasal, is í Plúirín Sneachta an cailín is dóigh leat amuigh. Cad é, cad é a dúirt tusa liomsa, a larrakin? Tá mé buartha, a bhanríon dána, ach is í Plúirín Sneachta an cailín is dóigh leat amuigh. A Ghardaí, faigh réiteach den scáthán seo anois! Imígí libh amach as mo theachsa! Fear seilge! Fear seilge! Seán! Tá mé anseo, a bhean uasal. Gabh isteach sa choill agus faigh Plúirín Sneachta agus maraigh í! Ach, ach, a bhean uasal, ní thig liomsa Plúirín Sneachta a mharú. Eh, faigh Plúirín Sneachta domhsa agus maraigh í! Maraigh Plúirín Sneachta! Ar chuala tusa mise? Maraigh Plúirín Sneachta agus tabhair a croí. déanamh a gcuid ceapanna. Bhí fhios acu go raibh rud inteacht contráilte. Ná bíodh eagla oraibh, ná lig briseadh croí oraibh. Ó, a Sheáin! Tá, tá tú iontach ciúin inniu, a Sheáin. An bhfuil tú ceart go leor? Céard atá ag tarlú leat? Ó, a Phlúirín, níl an bhanríon sásta, caithfidh mise tusa a mharú. Sure! Sure! Ní, ní mharóidh tusa mise! Ní mharóidh mise tusa, a Phlúirín, ach imigh, imigh anois, rith, rith go gasta amach as an áit seo, rith, rith, imigh, imigh leat! Ó, go raibh maith agat, a Sheáin, ó, go raibh míle, míle maith agat! Rachaidh mise isteach sa hol, ach ní mbeidh an bhanríon ábalta mé a fháil. Slán libh a chairde dílis, tabhairigí aire daoibh féin. Slán! Ó, agus ná déanaigí dearmad, bígí ag obair go cruaidh ar scoil, agus coinnigí suas an obair mhaith. Slán! Hello! Hello! Bhfuil duine ar bith istigh? Tháinig Plúirín Sneachta fhad le teachín beag galánta istigh sa choill. Istigh sa teach seo bhí bhí seacht gcinn ar gach rud. Bhí sé soiléir go raibh seacht nduine beag ina gcónaí sa teachín beag seo. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht! Bia! Íosfaidh mé greim beag buí de. Mmm! Ó, tá seo iontach blasta ar fad! Nuair a bhí an t-iomlán ite ag Plúirín, dúirt sí a cuid paidreacha agus ansin luigh sí síos. Agus níorbh fhada go raibh thit sí ina codladh. Hi-ho, hi-ho, ag obair linn gan stró, ag obair linn gan taos gan toit, hi-ho, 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 hi-ho. Captain! Scooby! Stooky! Grumpy! Snuffly! Gary! Snoozy! Ah, sin lá breá oibre déanta againn anois, lads. Och, tá mé tuirseach traochta. Bhuel, beidh béile blasta againn anois, tá mise stiúgtha leis an ocras. Anois, ná déanaigí dearmad na lámha a ní ar dtús. Aitiú! Aitiú! Fan bomaite, mothaímse rud éigin saofa. Ach ná bíodh eagla ort, a Snuffles, níl ann ach rud beag dusta ar d'fhéasóg. Ach tá sé in am duitse an fhéasóg sin a ghearradh cibé. Tá sé i bhfad rófhada. Ó, beidh scríste beag ort. Imigh leat. Imigh leat. Is mise Plúirín Sneachta. Cailleadh mé sa choill mé agus tháinig mé trasna ar an teach beag galánta seo agus, bhuel, just shiúil mé isteach. Cad é faoi a bhí tusa ag déanamh istigh sa choill? Cuir sé de! Cuir sé bhog cosúil leatsa. So, d'inis Plúirín an scéal daofa ó thús deireadh, agus nuair a bhí sí réidh, bhí na sileadh ag deora anuas leis na fir bheaga. Ó, ná bígí ar mire liom, ó lig domh fanacht sa teach seo libhse, le bhur dtoil! Déanfaidh mé an chócaireacht, glanfaidh mé an teach, Nífidh mé na héadaí, á, rud ar bith! Múinfidh mé matamaitice, eolaíocht agus Béarla daoibh, á, cad é a deir sibh? Ó lig domh fanacht sa teach seo libhse, le bhur dtoil! Bhuel, tá muid sásta a rá, thig leatsa fanacht linn sa teach seo! Ach caithfidh tú an teach a ghlanadh mar is ceart. Bhuel, sin é. Tá fáilte romhat a phlúirín sneachta. Ach cluinfidh muid a luí anois. Beidh muid ag caint ar maidin. Oíche mhaith a chairde. Oíche mhaith! Anois, ar ais sa phálás, bhí rudaí ag bogadh ar aghaidh. Ach, lá amháin, baineadh geit as an drochbhanríon. Mo scáthán draíochta! Do scáthán. Anois, a scáthán draíochta, cé hí an bhean is dóigh leat amuigh? A bhean uasal, is í Plúirín Sneachta an cailín is dóigh leat amuigh. Cad é atá tusa ag rá liomsa? Is í Plúirín Sneachta an cailín is dóigh leat amuigh. Ach tá Plúirín Sneachta marbh, mharaigh Seán an fear seilge í. Níl sí marbh, sí féin atá beo, Beithín. Cad é a deir tú? Níl sí marbh. Níl Plúirín Sneachta marbh, a bhean uasal. Ach tá Plúirín Sneachta marbh, mharaigh Seán an fear seilge Plúirín Sneachta í. Níl sí marbh. Bhuel, cad é? Mharóidh mise Seán! A Ghardaí, faigh réiteach don scáthán seo anois! Tógaigí libh é amach as mo sheasamh! Tá tú ró-mhall, a bhean uasal. Tá Seán ar shiúl. D'imigh sé leis ar an capall. A Ghardaí, imígí libh amach as mo sheasamh! Imígí libh go gasta! Gheobhaidh mise an rógaire sin plúirín sneachta mé féin! Bhéarfaidh mé an tsúil nimhiúil seo di! Plaic amháin agus sin deireadh le plúirín sneachta! Anois a phlúirín sneachta, ná déan dearmad ná foscail an doras do dhuine ar bith, duine ar bith, duine ar bith! Slán leat. Slán! Ó, nach cineálta na fir bheaga iad seo. Ó, nach maith iad domhsa. Scooby agus Gary agus. Hello! Cé sin? Ó, is seanbhean bhocht mise ag díol torthaí. Tá plumaí, piorra, oráistí agus úllaí galánta milis anseo i mo bhascaed. Ó, tá mé buartha, ach níl cead agamsa an doras a oscailt do dhuine ar bith. Ó, Lig isteach mé le do thoil, mura gcuirse mhaith ann. Sin deireadh léise! Mo sceathan draíochta! A sceathan draíochta, a sceathan draíochta, cé hí an bhean is dóile amuigh anois? Tusa a bhean uasal, tusa an bhean is dóile amuigh anois. Hey ho, hey ho, ag obair ag an treo, ag obair linn gan bhí absent. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. Ó bhí lá gaoithe againn inniu. Tá lá breá oibre déanta againn anois, tá mise lag leis an ocras. Agus tá mise marbh tuirseach. Mmm, ba bhreá liomsa chips agus tae breá mór. Mmm. Tá mé tuirseach tríd, mise siúl. Oíche mhaith! Plúirín sneachta? Plúirín? Plúirín? Plúirín sneachta? Ó níl maith ar bith ann! Níl mé ábalta í a shamhlú! Ó Phlúirín! Plúirín! Muscail a phlúirín sneachta! Muscail a phlúirín sneachta! Muscail le do thoil! Muscail! Och, tá mé buartha, a fhuirín beaga, tá sé rómhall, tá plúirín sneachta marbh. Cuirfidh muid plúirín sneachta sa choill lena gcuid cairde, na hainmhithe. Tally ho! An bealach seo, a chairde! Goitse, go gasta! Goitse, goitse! Ó, lean an fia sin! Fan, fan bomaite! Cad é atá ag dul ar aghaidh thall ansin? Cé na daoine sin uilig? Cad é atá ag tarlú? Ó, a phrionsa, fan! Hey! Imigh! Imigh libh! Hey! Imigh! Hey! Tá tórramh ag dul ar aghaidh againn anseo faoi do sholas! Tá plúirín bocht marbh agus tá sibhse amuigh ag seilint ar na gcuid cairde, na hainmhithe, so just imigh leat! Tá plúirín bocht marbh. Tá muid uilig croíbhriste. Imígí libh agus ná bíodh ag cur isteach orainne níos mó. Take a hike! Ó a phrionsa, táim buartha. Bí múineadh ort. Ná labhair leis an phrionsa mar sin. Cuirfidh mise. No, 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 no! Lig daofa. Stop. Ná gortaigh duine ar bith. Gabh mo leithscéal, a fhuirín bheaga. Ach cé fuair bás anseo? Och, fuair plúirín sneachta bás. Bhí a chroí istigh sa choill seo agus tá muid á chur anseo leis na hainmhithe sa choill. Och, a phlúirín sneachta, och, tá brón orm, och, tá sé go hálainn ar fad. Och, nach dóigh í! Och, caithfidh mé í a phógadh. Nár dheas í a phósadh? A phrionsa, fan bomaite, tá an cailín seo, tá sé marbh. Bhuel, ní bheidh sí ábalta labhairt ar ais liom, is. chor ar bith. Níl an magadh maith, ach ba mhaith liom í a phósadh. Tá mo chroí istigh.